Bonjour mes chéris. Ça io mbola vao mifoha. Za io vao mifoha. Miditra anaty compte Facebook. Za amizay mijery commentaire. Maro anareo tato manome tsinanaka hoe comme quoi. Jiaby tsy napoiziko anao za mpanaraka anao fa tsy napoiziko anao. Ndro manana toetra karan'iny. Anao amin'ny sasany teny anao ny mapetraka amin'ny tany mandroso. Commentaire ny vakiko tao raha. Bon. Marina nareo misy donc na tsy hainareo donc ino raha tiako avena tam'izany teny hoe izy koa ziny côtier. Raha hitanareo donc tamaliny zao tara. Efa niteneniko donc première publication anaka alohany anao anenjika anaka hoe anao ty olo raha tsy saina. Vakio tsaky première publication anaka ino manambarako tao. Hoe antena koa tsy mi-connecta wa 2 minitra fotsiny defa tsy maharaka raha amin'ny réseau ato. Tsisy za tsy nahy kabary nandalo tato. Tsisy kabary haiko ino maraha nandalo donc za fa vera 14 heures taminay taty za vao mi-connecta parce que za nandeha niboaka zay nanao shopping. Zay za vao nahita raha iny. Tsy araka za tsy nahy hoe ino makabary tato. Fa après zany rezaka tam followers ako regny ndro nahaizako ino makabary nandalo. Nata za tsy nahy hoe iza mo olo tenitenen'olo tato. Après donc za nahita ny raha iny. Nahita vidéo donc kabary jiaby olo jiaby tato mety nahita. Sasany ndroko tsy nahita fa kamaroan'olo tato donc nahita parce que raha iny circule partout. Voilà. Deuxième publication naka za mihitsy niteny hoe aleoko nambarako tsy misotro toka toy zay tena afabaraka fahatana amin'ny raha karaha reny. Tsy hitako hoe ino mandrako ino ma zany le nitenenanareo fa za raha tsy toetra za raha tsy saina. Tsy haiko hoe ino. Za to tara. Za to tsy nahay ny kabary nandalo. Za amizay legany zao ni oser dire que raha côté wa izy niany hazony raha tato. Groupe jiaby niany feno aniny. Fa izy iny zany taranaka n'olo atao misy jereto de mampalahelo. Ary zany zaka marina le rehetra kabary fahita matetika ato zany. Izy koa côté iniany bordely, iniany makorely, iniany tsisy latsalatsa tsy nahazo aniny niany. Fa izy iny zany karazan'olo hafahafa reto atao misy jery reto nampalahelo. Ewa ekeko ziny mampalahelo fa za zany tsy forcenareo anao hypocrite am réseau ty ato. Za tsy azonareo. Aleoko ara za tsy manao hypocrite nakay ato. Eko za mbola misy cœur ambadimbadika any malahelo anazy. Fato toy zay nareo miteny hoe mampalahelo. Firy aminareo miteny mampalahelo reny mamitokiky. Hey, fakahay toetra masera. Azalahy. Fakahay toetra. Fakahay toetra. Izy io zany anao koa miteny raha marina tsy tian'olo. Voilà. Izy ina ta tsy tianareo raha niteneniko tamaliny marina. Izy iny koa côtier niany. Karakory ma tam côtier raiky iny. Ino raha nambarany reo tato. Izy io marakaran'io bobinazy io. Izy io mararatry be karan'io. Sofina éléphant. Zozo. Tsisy raha tsy nitenenareo. Surtout nareo tao ampivoatany tao. Vitanareo tsakotsako mihitsy izy taminazy iny. Fa izy ty niany amizay karazanareo tsy manao mampalahelo zay karazany hafa de ratsy jery za. Za tsy ratsy jery fa za fotsiny namoaka vinaka manokana hoe zaka marina io. Hata za miteny aminareo ty. Firy aminareo ty mamiteny hoe makorely. Ino anaovanareo za makorely za mbo tsy hitanareo ny lahatra nanao ino sy ino tariky na hoe nanao zavatra mamoafaty karaha reny boka tam réseau tato. Juste za misy moment za mitsindaka ndraiky vadiko makorely. Manambady vazaha za makorely. Manambady matoila za makorely. Parce que ino côtier. Ary io fa matetika wa anareo mbaza hypocrite. Anareo mizay zany efa zatra fiainana hypocrite leran'olo tsy hypocrite karaha anareo raha tsy jery. De andeso amin'iny fogna donc nene. Ko zany hoe fahitanareo anaka fa za mbola tsy nanao raha tsy anjery tato. Ary izy koa hitanareo tamaliny raha olo tsy naharaka action efa niboaka tato, efa niparitaka tato donc tsy mahay hoe iza mo tiako tenenina tam réseau naka iny. Tsisy. Parce que
de 1 za tsy nanona anaran'olona taminazy iny sanareo nahita anaran'olona ny teneniko taminazy juste za ny teny ny aviako ary ato tsisy hitako nambava izy eto nambaranareo iny tsisy hitako nambava karaha nareo manao ndraiky commentaire amin'ny TikTok nakao koa nareo leganisy public amin'ny réseau amin'ny Facebook ato zay koa afaka miteny karaha reny ary magaga anazy io tsy haiko anareo karazana foko amle olo je suis désolé ohatra hoe karazana foko amle olo nareo hoe napalahelo izy iny napalahelo fa iny koa raha fa vita kabary fa raha jiaby kabary jiaby fa hitan'olo jiaby tato apartage fa firy tsy tenenako izy 1000 nataza efa 15 heures za nahita anazy iny donc olo talohanaka jiaby reny zany nanakory sa za raiky fona andro hitanareo tato zaka marina io izy iny koa kotieny anty tsy satana palahelo zany fa kaya toetra tsy satana palahelo iny niany boko tsara ireo kotie reo bordel reo makorely reo nianana fa ipirmazana mazany ta zay mbola tsy miboaka vidéo karaha reny donc zay le anjay koa misy vidéo karaha reny potreto nanay hazon-draha koa zay fa tsy jereko fa tena zany koa miteny raha marina leroa tsy tian'olo raha io marina mes chéri izy io koa niany tsy karazan'olo reny fa karazan'olo karakaraha zay makomakoa karaha nanay aty hazon-draha tato ya tsy raha miteny mako za fa za koa karazan'olo makomakoa aty kotie de legana zay amizay miteny raha marina tsy tianareo raha io marina ary anareo mbaza manao fiainana hypocrite ary maro aminareo reny miteny mampalahelo lay mampalahelo lay maro aminareo reny ro mitokiky zandro raha tsy jery zandro nanaparitaka anazy iny tato tsy zaho izy eto nambarako anao za koa nitara tamin'ny azy iny efa aboneko nahitako anazy iny efa aboneko ary firy aminareo reo mana nandefa message taminakay taty tsy nijireko izy nambarako anareo za ata izy iny ata olo nandefa taminaka nahitako anazy iny nambarako anao tsara hoe le azoko aty za tsy anaparitaka za tiako iny mba misy jery fogna ndraiky izy iny koa raha vaviko za tena nalahelo izy iny koa managny karaha za malahelo za aminazy fa ato karagory alahelo karagory anao raha jiaby fa hitan'olo jiaby kabary jiaby tato partie 1 partie 2 ka partie 3 za nanao anazy iny fa za naniraka andreo atoko karaha ty de partage aty zaho za fotsiny mba niteny fa tsy raha zany fa hitako masera matetika io koa raha marina tsy tian'olo kabary marina tsy tian'olo fa raha io marina koa kote izy niany hazon-draha le tsakitsaky matavy tsy za hoe tsy za naparitaka azy iny tato ke za raha tsy jery fa za zany tsy mahazo miteny aza lahy aza manotetra karaha io zalahy izany fa raha fitaovana hoe nakaizy zany rehefa dina efanasy ale bopanaraka anao fana fa anala niteraka manangeo niteraka manangy zao niteraka manangy tsy anao raha avy amin'ny amare marina io fa io zany kabary nandalo tato zany ro namoaka anazy tato oza fa nahita tanareo miteny nahita talohanakay bas tsy zao de agatseriketako taty tontolo nanaka anazy taty donc publication nakao hoe tsy nanaran'olo iny taty ary koa olo tsy naharaka action efa nibombarda taty tsy naharaka izy io tsy tenena tamin'ny raha napay iny tamin'ny publication nakao za raha tsy fety non sérieux za tsy raha tsy fety fa za tsy hypocrite de reo afanena am'olona tsy hypocrite anareo de raha tsy fety non jamais za hypocrite zany tsy dira hoe za ty ataka manengy ino raha tsy fetafinanay zany raha marina tsy tian'olo zalahy azafady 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 jiaby moziza fa azafady de ma chérie